Delhi Public School, Jorhat Delhi Public School lo pa píngkang. Jorhat to besi kama ang kepenam, so ajak dubong. School dé, aipé kapo kanganda school dé. Aipé background kídé pa aipé kapo kanganda. Réngama sidé mane dolung area mailo dung éré Delhi Public School. Réngama supak sin Borua Chariali do píngka. Réngama ngolu JB College to, JB College to réngama. Borua College to. So, aipé ainé tari réngama, Jorhat Stadium to. Jorhat Stadium to kapil andolon solilung, andolon dan okkon émmílo 2021 son do bong rally mane Indian Army ém dungmoka February ma do. To February ma do tam sup exam do bimo tani kídídé ai. Murdabad, murdabad! We want justice! We want justice! We want justice! We want justice! Réngama silokké video sém séwolongko mépodung. Odokké lékodan takan Misingém kumríksudung. Ngok channel sém subscribe bilang, share bilang, and like bilang, odokké comment bilang. Mising réngam, uroi.